Өші шандаңды? Не, медиа футбол матағы? Әзді фәмілі ғо. Оларда тек медиа ғамынды емес, проф команды бар. Және де оларда Амбау деген ойыншы бар. Көресін, олар әлі бәрін айырады. Давай, давай. Мә, шайын іш. Макс, саған айдап іш. Шығу, ұрбыңды амашы? Ладно, ладно. Макс, брат, самый лучший. Чего там айта берші? Не болғанда, мен өзіме мақсат қойдым. Ноутбукқа ақша жеткізем деп. Менде қазір не бар 2000 теңге бар, қалған 168 мың. Көмектесесің ба? Красавчик шығу. Егер сабағың жақсы оқып, мамаға көмектесетін болсаң, сол ноутбукты өзіме алып беремін. Смело көмектесең ғой. Айтатын да зат емес қой.